Biasanya ular memiliki ujung ekor yang semakin mengecil, tapi berbeda dengan ular yang satu ini. Ular viper ekor laba-laba merupakan spesies ular berbisa yang memiliki ekor bercabang, berbentuk mirip laba-laba. Fungsi dari ekornya ini adalah untuk menarik mangsanya agar mendekat. Dengan warna tubuhnya yang mirip bebatuan, memudahkan ular ini untuk berkamuflase atau menyamar seperti bebatuan. Setelah target mangsanya sudah berada dalam jangkauan, maka ular ini akan menyergap buruannya dan kemudian memakannya sampai kenyang.